Ana jaqay. Düşəs. Görüb durmusunuz mu? Ana qanlar bir sürü. Өзің тұрып ішеміз тек. Марат намаз оқып тұр ғой, ана оны. Келмейміз оңыз, ә? Мынау жаңағы новый мешіт, который жаңадан салынған. Мынау менің анашым, менің әкешім. Елдер отыр Алладан тілеп, тілеп, дұға тілеп, намаз оқып. Мына жерде Марат намаз оқып.